Il était une fois, dans une gelée forêt pleine de rires et de jeux, vivaient deux amis très différents. Il y avait Zigzag, un jeune lapin au pelage gris doux et aux très longues oreilles. Zigzag était très rapide. Il courait partout, bondissait, faisait des zigzags dans l'herbe haute. Il était si fier de sa vitesse qu'il en parlait souvent. « Je suis le plus rapide de toute la forêt », disait-il en souriant. Son ami était Coquille, une petite tortue avec une belle carapace verte et brillante. Coquille était tout l'inverse de Zigzag. Elle marchait très doucement, pas à pas. Elle prenait son temps pour tout, pour regarder les petites fleurs, pour écouter le chant des oiseaux. Elle avait des yeux doux et ronds et une petite fleur rose sur sa tête. Coquille était toujours souriante et très patiente. Un beau matin ensoleillé, alors que les rayons du soleil traversaient les feuilles des arbres, Zigzag et Coquille jouaient ensemble près d'une rivière scintillante. Zigzag bondissait d'un côté à l'autre et Coquille avançait calmement. « Oh là là, Coquille, tu es si lente, on dirait que tu ne vas jamais arriver !» s'amusa Zigzag en rigolant. Coquille sourit de son doux sourire. « Peut-être, Zigzag, mais je ne m'arrête jamais. » Zigzag eut alors une idée. « Et si on faisait une course, juste pour voir ? On part d'ici et on va jusqu'au grand chêne, là-bas, de l'autre côté de la prairie fleurie. Celui qui arrive le premier a gagné. » Coquille accepta avec sa gentillesse habituelle. « D'accord, Zigzag, c'est une bonne idée. » Tous les petits animaux de la forêt, curieux, vinrent voir le départ de cette course amusante. Les petits écureuils, les oiseaux chantants et même de joyeux petits oursons. L'écureuil Grisou, qui était le plus sage, donna le signal. « Prêt ? Partez !» Zigzag s'élança comme une flèche. En un clin d'œil, il était déjà très loin devant. Il bondissait, ses longues oreilles flottant au vent. Coquille, elle, commença son chemin tranquillement, un pas après l'autre. Elle ne se pressait pas. Elle avançait à son rythme doux et régulier. Au bout d'un moment, Zigzag regarda derrière lui. Il ne voyait plus Coquille. « Hé hé, elle est si loin derrière, j'ai largement le temps de faire une petite pause, » pensa-t-il. Le soleil était chaud, l'herbe était douce. Zigzag s'allongea sous un buisson fleuri et commença à grignoter quelques marguerites. Puis, il eut une autre idée. « Je vais cueillir un beau bouquet de fleurs pour Coquille. Quand elle arrivera, je lui offrirai. » Il cueillit des pâquerettes, des coquelicots, de jolies fleurs bleues. C'était si agréable qu'il commença à sentir ses paupières se fermer et il s'endormit profondément. Pendant ce temps, Coquille continuait son chemin, pas à pas. Elle ne courait pas, mais elle ne s'arrêtait jamais. Elle traversa le petit ruisseau, puis la clairière. Les petits écureuils et les oiseaux qui la suivaient l'encourageaient. « Vas-y, Coquille, courage !» Elle souriait et continuait, toujours avec sa petite fleur rose sur sa tête. Quand Zigzag se réveilla, le soleil était déjà un peu plus bas dans le ciel. Il se frotta les yeux et regarda autour de lui. Oh non, Coquille était presque arrivée au grand chêne. Il la voyait. Elle était juste à quelques pas de la ligne d'arrivée. « Oh zut! Oh mince !» s'écria Zigzag. Il se leva d'un bond et se mit à courir, le plus vite possible. Mais c'était trop tard. Alors que Zigzag arrivait à toute vitesse, Coquille, avec son pas lent mais sûr, franchit la ligne d'arrivée sous les applaudissements joyeux de tous les animaux de la forêt. « Bravo, Coquille !» crièrent-ils. Coquille, toute souriante, avait gagné la course. Zigzag arriva essoufflé, un peu honteux. Mais Coquille, toujours gentille, lui dit « Bravo à toi aussi, Zigzag, tu as bien couru au début. » Zigzag comprit alors une chose importante. Ce n'est pas toujours le plus rapide qui gagne, mais celui qui ne lâche rien et qui va jusqu'au bout avec persévérance. À partir de ce jour, Zigzag continua d'être rapide et joyeux, mais il apprit à respecter le rythme des autres. Et Coquille, toujours douce, continua d'enseigner la belle leçon de la patience à tous ses amis.